Numidangi chaki singduma tabloir matungda ikoi koina sumang aduda mai putik-tuna phamlaga leirami. Thabalgi mangal aduda mai laktragaso thabalna phingau phawrabada leiriba pumba mayek sengna urami. Member oiriba chawbaduna asumna haire. Ibungo saheb, sir hoina mafam asida lakpiringai mafam asigi school sing asibu amuktang sangatpinaba tawbiram. Leibaki asawa sangsing asi unaba haibasi yam wana thokje. Aduna sarna laklingai amutang tawbiram. Puwangba tapna khumlami. Hayeng ayuk ngalingai da bardan yauna khalasida natana thangnaba khul ama ani phawba madu yengba chatse. Aduga kari tawba yai habana chungbado khanase. Natragadi ai khakna tawba ngamba nate. Aigi ithakta makok thongba kaya masu lairibani. Chumi sir. Aduna supari. Adu sir ngasigidi waramani pothanaba tawrase. Chawbana nokmi hairakpani. Puwang baso nokmi tawi. Sanari bawari do naubadi tasin batawde. May pudo da tasin laga aying bado bo kangjili. Mapamasiga aying asagi pibam kaya da ketnaraba. Global warming haibado mapamasida di yorak tribra. Tanja dudani. Plate macha amada ayra kara haplaga. Melay moli laklaga makoy manak da lepado. Melay lakbado ubada chawbana. Bema ay purabra piyu. Nakoy sir sidahan piyo. Pairakliba plate macha ado puwang ba hanalan sili. Puwang baso pirakliba plate ado dagi tapna lawi. Melay mahagdi magi pipam thokpo to piramlaga imungda dumak changkiram. Puwang ba tapna asay dagi hangge khandu na layba wahang amadi tapna chawbagi maphamda hanglaklami. Kura, nupi macha sina kana oidoino. Kuragi chanu piyo gadoira. Chawba nangaitana kumi. Nate ibungo, lekaygi ichagumban. Yamna nungsiba wari yama leikreda. Nupi macha sigini haibada mama mapa leitra. Mani yamaga leiban. Mahangna phangba thabak suraga ngamna hotnaribasini. Akang kanbin. Lekay sida madawna hotnaba kanbi isabi machabu leiteda. Hairakliba wado tabada puwangba mikup asida melay mahaki manangnak phamlaga wari sananingba phawi. Nungaite tasingna wari asi tabada. Minungsi chawba thamay sengba puwangba mahakni. Puwangba tapna makhata raklami. Kurao matogaramna koy mabubadi leikidabano. Sumkhangning hangjaban. Wahang asigi pakum pige tawringaidani thongalomdagi changak-changakna melaygi mane oiribi malini atuna hairakpado. Kura chawba akoy melaybu loikrabro yumda hanba yaradro. Phamduna leiramba chawba phukhagatlaga. Yare bema loikrabani. Yaragadi muktang changaga kautoklura. Mangakto khak namramlaga malini ado imunglamda changkre. Sanaramba melaygi imungi wari ado ngayak asida na thairaga pukre. Atopa wari na mahutsilaga makasana duna lehauri. Imungdani. Punga ado da phamlaga makoy may tiktuna leirambani. Malini lakpado ubada yumbu ado ginupi ado na haire. Nanilaw balay ini melay. Hayeng dine karangani hekla uko. Chagi singa to thongnaba. Nangna laktana mating khara tawdradi ay khaktang hotnaba ngamdeba. May tiktuna leirambi melay tapna hogatlaga khumi. Nokmi ba may thongda. Oy, hayeng pung dare daway dalagi. Sese, nasigi sel khara se si hana puko. Yami yamde ka haiganu koy bema. Yumbu no piyaduna wahay asiga loina duna melay mangonda sel khara pirami. Nokpet tawramlaga melay amadi mane malini. Imunglamdagi punna tholaklami. Makoy tholakpado ubada chawbana. Melay, ningthina luko. Hayeng amunganta lao koy bema. Ohay kura. Nupi anido asi haramlaga gam thongalomda thoki. Matamdi khanghaude. Asum thengjalakpaduda ingbasu hengalay. Amadi may puwado susitharagle. Pari kura. Adudi pothanaba tawrage. Koygi tumhangka adubo kadomdana.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜꯒꯗꯨ ꯊꯥꯗꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯍꯤꯞꯊꯔꯝꯃꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯣꯟꯅꯕꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯏ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯉꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯍꯤꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯊꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯍꯧ ꯉꯥꯍꯧ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯏ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯊꯥꯗꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇꯁꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯈꯔ ꯃꯅꯥ ꯄꯨꯡꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯂꯣꯏꯔꯞ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩꯔꯛꯏ ꯁꯔ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯁꯥꯡꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯒꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯀꯜꯂꯛꯆꯔꯛꯄ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅꯀ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒ ꯄꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯈꯨꯝꯕꯝ ꯈꯪꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯥꯟ パイꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯇꯞꯅ ꯁꯔ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯁꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯐꯧ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯔꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯍꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦꯕꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯄꯨꯋꯥꯡꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧꯁꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯧ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯉꯣ ꯂꯧ ꯄꯦꯡꯕꯁꯨ ꯍꯩ ꯂꯧ ꯈꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯩ ꯐꯧ ꯄꯩꯕꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯩꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯔꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯤꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯏꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯔꯝꯃꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯣꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯕ ꯇꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯦꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯕ ꯋꯥ ꯀꯌా ꯉꯥꯡꯒꯟꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯆꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯦꯡꯉꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯔꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ
top top thai mi amana tharakpa sida puangba mangduna leiramba ado wakhal tare nauba mangak do mamanglomda phat illi naubana pirakliba ingeda do karina haidona yengle wakhal boirudabani adubu leiramliba misak aduda puangba ningsa sor thingatuna lepe chumrang yengduna lei angakpani miyoibagi pukning ihul apamba yengunu khangunu hairagana mahel yengningba khangningba si samu machugi phanik achamba maset asangba machugi phurit adune ningdu yena tariba samlang aduga lamba phangbai phangdaboi anghang machagom chongkhattuna paliba lei adubo hekna bakanna hotnari leimai aduda ahekpa lei khara yengdai macha amada yauduna leiri mataw adu pukningna khoidana yengduna te leiningba haibadu oikhre melei chongkhattuna leiduma heklaga khongpham chahaudabadagi leimai aduda tusinduna tai yet thangba khut aduna phat nga haubo oibagi thina tusinba makti oide adubu chaina khangbagi haifet sugatli mataw adu lapni yengba nupa mahakti yamna nungsiba haibadu oikhre makhut oi aduna yet thangbagi khuning adubu haifet nanduna chaina khangjai manang nakna mi ama leptuni yengbagi samil phangbaduda melei tapni yengthorakpani adubu ngarang togiba misakani aduna mangondi yenglaga leiramba aduda ikaina mangak adu lukthai wakhalda khali as loiredana idea undokpani toise adubu khanduna dumak leibana oiraroi khalamali proper phaugatlaga lei yawba yengdai macha aduma pairaga mayumlomda khangjan chansele tawriba pumbado puangbadi nokmi da tawduna yenglaga leikhirami puangba amadi naubana yum yaurakpada sumang aduda pradhana amadi member laktuna akhoibu ngaiduna leirami taram tawrai khut soknaraga phamthai lakliba sigi matangda warisu tawba haukhre Education Department dagi sarni thajudana lakpibagi damaktadi thagatpa phangdokchari yam harauje subaini sarkarna sontharaba school singbu yengsinbirak praja khigi leibu phabani hairakliba wa ado nokmi tawna tapna puangba khumi maso chatpa pharakdana duna isamai hekta numit hunigi mafam asida lakchabani kuina sangna legadaba nateda aduna ngasidi kamai tawbana haibado mayam punna khanaminarse kari tawraga sonthariba manang nakpa leiriba school amadi sabu loisindabana kayam leiri haibana chungba mayek sengna madu khangdoklase aduga yamna thuba matamda semga chaganaba tawsaizagi member oiriba khura chawbana tapna makha tare sarna hairiba dumuk tawjagi cha thakpasi loibaga akai puna chatlaga hairiba mayam asibu yengnaba thorang tawrase akhoi sukuina leithaba pamde khulai kai sada leiriba hagalakliba angang pumba Tariki mangal iyaw yawdre matam asiga chunadaba haibadu oire mafam asida leiriba mafam khudingna sel paiduna athapa mafam natragasu karana taijaba imphalda thamlaga mahi tamhanbasu amata ngamde aduna sumaina dum tawduna leiragadi ekhoigidi yamna pharakta haibadu oire hagalakliba angang macha singsisu makhogi feature asi hojiki matam asida ingba yamna wahau haibadu oiragani magi oiba opinion kya ma puthoklaga Nahak cha adu mathakna wari tawraga kuina leithabi yararoi haiduna chanaba semsai chalamdaida chawba imungda changsilaga magi nupida hairami hey chagi singdo machutana tawramuko chamo masana andabi tawramgan lakliba sarse masa yamnali mina khaji khangoi kinaba madu tawba yadeko chaksingadawbani chaksinaba wahai khara se taklamlaga makhoi punna school sing adu yengsinba chatkhiram somdana nang khura chawbana nganna la hairakpadubu nangbu khara ngana chatpa yadabro mina du nungsiduna hairakpado laithokanu ni bema nangbo mina nungsibiba haibase atangbani mina yanaba chaluko mane oiribi mahakna hairakpani melai hairakliba adu tai adubu khumde mutharaklaba phungagi mai adubu kamkhatuna chaklaknaba kanna hotnari malini so tapna wa makha taraklami aikhoi anigine haibada chaksilaklaba matamdadine leiminariba khairoi lekai tada mama khura nabung nopa singa sinatana mateng tawbinaba kana ama leite aduna inena haigadawbadine melai haina singna chal wangang hayu minok chawba samasa sida mina khajikna thakta wangang hanba yade koi bema melai tapna khome oine iloina khangjai adoine chakse airamage insang dudi ine thongbiroko aitana batawrake laktena soitna hainaramani hoi chalo ine tawrage melai asi hairaga khura chawba haida chaki sing thongba adubo mateng tawba laklami
Yum adugi miyoising aduga harau harau mayam chanaba chagadu thongmine. Khura chawbagi nupi mayamgi indom chake toki mana haire. Mele ngasimadi nangna thonguko ichana thongbana mahaule. Indon hoidi ahaloina partner karino. Nga nung charaktabaga thongbase iyai heitabagum tawine. Indo ai thongi. Phare phare yumsida miga leitabaga ichana khara khara lagbiduna mating tawbibase. Masimu kharauba leite. Nakhoigi nabung ama miramda mahei tamduna leikibado ma leibu oiragadi kharasu phagadawbani tawrise. Ichik hekchi. Tamin tabadamaktai khumbadi tawde. Ketuki mahaksu mari mari epagawba leita adumak nganglaga lei. Makhoi anina tawduna chaki sing adu kanna hotnari. Indumja chakti loiri chabide kamain tawne. Horan mayam ama pullaga chagadawba natro. Mayam punna charase. Ngaikho nani ubul hebro. Laihawi indumja. Ise adudi nga thongbaduga makok maru ngawbaduga tengkot macha macha da hapagane sasat amuktu thindokpirucho chak charamba tare. Yarni indumja. Hai madu yaba natene aina harisu taw. Aduga nangdi aiga punna chagadawbani ko. Ketuki na haimanbaduda melai tengkot macha aduda nga thongba amadi makok maru ngawbada haplaga mani malini gidamak mayumda muklai. Hingol matolda hingol sudan lairami malini do. Macha nupiduna amuk lakpadu ubada leplaga. Ai bema kaidore nang namungan tala adiya. Melai makhuta pairakpa tengkoda do utlaga. Inegi sithelakpa la ine ine chak charaba. Malini hingol adudagi thoklaklaga melai gi manakta lepe. Puraktrasu yadro nangbo. Hore namo mi konadradi kamhain tawdawri. Indum chana yadabai pura ine. Ine chak chadradi chana batawro law. Ai chak thiramagi. Ngaiko nakhoi khura hoida ngarang imphaldagi ni haidana mi khara lahobadudi makhodi chakhrabro. Chatre hai khura hoiga puna school yengba chatkani. Adagi ataya topa sagat pahoriba school singsisu yengba chatkani hai. Hala audri. Phare phare aduri chang chak tu thiramako. Inisu hingolda ngarang loi haudaba phadigo matek tudane napi malubani khut hamaga changak na batawraki. Melai imung aduda changlaga manigi chak ising adubo chana batawbiri. Mani aduna chak charabada tapna hai. Adudi ne ayamuk chalage ko. Amuk halakduna leiramadi pharak amuk tanarani. Hoi hoi chalo chalo. Melai mayumdagi hathu hathu amuk halakle. Haibaga tawbaga school yengsanba chatkiba makhoidi halakduna leirami. Thongal adudagi ure. Samangduda phamlaga leiribado. Mabu ubada haipetanba maphawjai. Masa aduda tande mande tawna khongthang adu khara taptharaga mahak talabasu tanna imunglomda changlai. Laisabi mahakna changkhiba adu michina lona hurana tanaduna yengjahawi pakhang mahakna imungdani. Ketuki chak isang thiba hawrami. Prab melai mahaksu yawsele. Wa ngangde matang aduda phagi tawre. Hoi bema sida lakliba imungo sarase pakhang ni haine. Wang chawradana rasiga leiradana Panadum Pajani Hinangbo, Naraibak Yanging Horodana, Lekai Sigi, Ipuwa Hultangbo, Bakang the Lega the Bakisarupudine, Itasu, Pangum Nopanati, Asina Paridroni Nangbo. Ase Haiduna, Getuki Mahakti Nokje. Adu Melay Mahakti, Hoi Mai Haide, Pukama to the Chaka Dubu, Tina Bakan Hotnari, Pung di Kang Hode, Ayuki Pung, Taramate Makaita Sincre. Aduna Ho Tautuna, Ikoi Duna, Chaka to Chaminari. Melay amadi ketukina mayamgi awada pahangbiri. Puang badi chalo bagi wabaga chakto phanayam chasinkre. Nga thongba do khabay ahum sukre. Tasegna hawbul haibadu oikre. Ikoi da phat hairaklam. Indumja nga thongba zon thongna ukreda. Ketuki su nokfe tawduna khomi. Ho aina ka thongba nate ko ichanu pi asina thongbani. Cha insang thongbadi onthongna heikraba ichani da. Wahaidu da puang ba melay di yengjay. Melaygi ising yawba ketliduma makutna pairaga ikaiduna nontharaga leirami. Matawadu inungtu nungsiba haibadu oikre pakhang magi maphamdadi. Tingak melay su tamna nongkhacharakbani. Adubu pakhang mana yengduna leirambaga ngahak aduda mitka michane.